Selamat pagi, Pak. Pagi. Perkenalkan, saya perawat Sirojudin yang bertugas dari jam 7 sampai jam 14 nanti. Apakah benar ini dengan Bapak Salman Al-Farisi? Ya, benar. Boleh saya lihat dalam pasiennya, ya? Oke. Bapak Salman Al-Farisi dengan tanggal lahir 2 Oktober 2002. Ya. Di sini saya akan melakukan prosedur batuk efektif, ya, untuk meringankan gejala yang Bapak alami. Dengan prosedurnya, Bapak nanti tarik nafas, tahan, terus keluarkan dengan pelan-pelan. Setelah itu nanti ketiga kalinya, Bapak lakukan hal yang sama, nanti dikeluarkan lagi menggunakan sekutu umpot ini, ya. Waktu yang saya butuhkan nanti sekitar 5-7 menit. Apakah Bapak bersedia? Bersedia. Baik, saya persiapkan alat-alat terlebih dahulu, ya. Apakah ada yang perlu ditanyakan? Tidak. Saya persiapkan alat-alatnya, ya. Baik, Pak, posisinya mau begini atau mau duduk? Begini saja. Begini, ya. Maaf nih, Pak. Nanti buat Oke. Baik, Pak. Sekarang jenengan tarik nafas. Tahan dulu. Baik, sekarang tangannya diletakkan di dada dan juga di perut, ya. Baik, sekarang tarik nafas, tahan, keluarkan lewat mulut, perlahan-lahan, ya. Ayo ulangi lagi. Tarik nafas, tahan, yuk keluarkan. Baik. Yang ketiga, tarik nafas lagi, tahan, yuk dibatukkan lagi, yang keras. Baik, sudah selesai, Pak. Pak, tadi prosedurnya sudah selesai. Bagaimana perasaannya? Agak mendingan. Oh, agak mendingan. Ada keluhan lain nggak, Pak? Masih gatal ya. Masih gatal lainnya. Ya. Baik, Pak. Jika tidak ada pertanyaan, saya akan kembali lagi nanti 2 jam yang akan datang untuk melakukan terapi. Nanti jika perlu bantuan, Bapak bisa memencet bel di samping bed, nggih. Terima kasih atas kerjasamanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.